Ekipa sekreta prende sasán kontrabandu ne'ebé tama ho ilegál iha Biakou Atabae, Postu Administrativu Atabae, Munisípiu Bobonaro. Kinta-feira ne'e iha sala konferénsia Gabinete Relasaun Públika no Komunikasaun iha Kuartél Jerál PNTL, Superintendente Polísia João Belo dos Reis hala'o konferénsia imprensa kona-ba sasán kontrabandu ne'ebé mak tama ho ró iha Biakou Atabae, Munisípiu Bobonaro, iha loron 25 fulan Novembru ne'e. João Belo haktuir, Polísia Unidade Marítima hala'o operasaun iha arredores Biakou no detekta movimentasaun ró husi Indonézia ne'ebé tama mai Timor-Leste ho ilegál, nune'e konsege prende sasán lubuk ida, kompostu husi Coca-Cola kaixa 318, motór rua, inklui ró ida mak Unidade Marítima halo kedas identifikasaun ho koordenasaun UPF, aprezenta ba Ministériu Públiku Maliana, hodi prosesu ba iha Ministériu Públiku Nasionál. Ohin hamutuk fali ho ami, portavós Polísia Nasionál Timor-Leste, atu update informasaun balu relasaun ho operasaun ne'ebé polísia husi Unidade Polísia Marítima halo iha parte Atabae Biakou nian. Husi rezultadu operasaun ne'ebé sira halo iha parte Biakou, sira deteta movimentasaun ró balu husi Indonézia tama territóriu Timor-Leste, bero balu. Ne'ebé sira halo operasaun i konsege prende sasán lubuk ida, mak kompostu husi Coca-Cola kaixa 318, motór Johnson rua, no mós ró ida. I depois sira halo tiha verifikasaun, identifikasaun, koordena kedas ho parte UPF, i sira aprezenta ba iha Ministériu Públiku Maliana hodi prosesu ba iha tribunál. I agora daudaun suspeitu sira ne'ebé mak ita detein, tanba aktus krime ida-ne'e, hamutuk na'in-rua, ema sidadaun Indonézia, ho inisiál RB no GT, sira na'in-rua mai husi Indonézia Atapupu. Ne'ebé agora prosesu la'o hela, i hein katak delegasaun kompeténsia mai, ami sei prosesu detalle liután. Biakou Atabae. Atabae. Munisípiu Bobonaro. Evidénsia sira ne'ebé mak ita prende, hanesan ohin ha'u hatete, ita transporta ona ba investigasaun Munisípiu Bobonaro, i aprezenta mós ba iha Ministériu Públiku Bobonaro nian hodi prosesu ba tribunál. Atividades patrullamentu rotina, sira la'o kuaze kalan tuku 7 ho balu, sira halo movimentu iha área Biakou, Tasi-Ibun Biakou, mak detekta katak iha sidadaun balu husi parte Indonézia nian tama lori, tama sasán kontrabandu ne'ebé mak lei la permite. I sasán, sidadaun sira-ne'e rasik la iha dokumentasaun, i la iha autorizasaun atu tama territóriu Timor-Leste. Sira ita aprezenta hotu ba iha Polísia Investigasaun Munisípiu Maliana, Bobonaro, i depois aprezenta ba tribunál. Konsidera flagrante delitu, ne'ebé sira detein 72 horas. Enkuantu sidadaun indonéziu ne'ebé mak lori sasán kontrabandu hodi tama mai Timor-Leste ne'e, ho inisiál LB, ho ZGT, no sasán kontrabandu hirak ne'ebé prende, daudaun ne'e halo ona transferénsia ba iha investigasaun Munisípiu Bobonaro, no aprezenta mós ba iha Ministériu Públiku Bobonaro nian, hodi halo prosesu ba sasán refere. No ró ilegál ne'ebé mak tama ho sasán kontrabandu ne'e deskobre husi Unidade Marítima, wainhira hala'o hela patrullamentu iha tuku 7 kalan. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.